e ana whai. Ia, talofa, talofa lava le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Malo lava le soifua manuia. Maleifua maia ma alafai mai fanuga lelei i lenei foi taeao fou i le agalelei ma le alofa o le tatou Tapaau i le lagi. E i ai le talitonuga Samoa, ia o lo o faapea ona tatou maua fiafia i lenei taeao fou, ia i le manuia, ia e ala i le taitaiga ma le faasoa alofa a lo tatou Matai o i le lagi. O lea ua 2 minute ua tea i le itula e 10 i le taeao, ia mai Brisbane, Ausetalia, le vaega o lo o faapea ona auina atu ai le tatou polokalame, ia po o le faasoa lenei o le taulogologo, aemaise foi o le tautua a le tatou polokalame o le Samoa Finau. Ia, e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa, aemaise o le tatou atunuu uo ma paaga masani. O le a se tulaga o i ai lenei taeao, ia, i le fuafuaga foi o feagai ma le tatou atunuu, ia, e i ai le talitonuga, ia, o le lea ua faagasolo foi feau masani e pei ona i ai ia lenei foi aso Faraile. O le tatou polokalame lea ua fuafuaina mo lenei aso, ia o nai vaega foi e ao foi ona o tatou talatalanoa ma o tatou faasoa ai. Ia, ae lelei foi ona faasoa mai sou finagalo, ia ma faailoa mai foi ia sou manatu, ia e tusa ai foi ma nai vaega foi ia ua aumaia tatou te talatalanoa ma tatou faasoa ai, ia, i lenei vaega o le taeao. Ae le i avatuina la ia tatou polokalame ia ma mataupu, nisi o vaega tatou te faasoa i lenei taeao, e muamua lava ona faatalofa atu i tatou uo ma paaga masani, i latou o lo o faapea ona avea pea le tatou polokalame lenei o le taulogologo ma outou uo ma paaga i lea taimi ma lea aso e tuuina atu ai le tatou faasoa. Ia, faatalofa atu ia te outou i lenei taeao, i latou o lo o maimoa mai i luga o le Facebook, ia, ma i latou foi o lo o faapea ona maimoa mai i luga o le tatou luga o le tatou YouTube channel. Ia, malo faafetai tele lava le taliaina o le tatou faasoa ia i luga o lou sa, ia po o lou maota foi ma laoa faapea ona e maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Faatalofa i nai tatou matua matutua, o le a se tulaga o i ai lenei taeao, tina ma tama, ia ua fai se malu taeao, ia po ua feala ia ua feala fanau e fai atu se iputia a outou. Ia, ou te iloa taimi nei ia, o lea ua i ai ia i Ausetalia, o lea ua i nei Brisbane, ia o lea ua feagai ia fanau foi malologa mai aoaoga le latou holiday mo le 2 vaiaso. Ia, o taimi tonu lava lenei e aoga ai ia fanau, e fai atu se iputia le toeaina ma le loomatua, ia ae le i amataina foi study ma faiga o meaaoga. Ia, faatalofa foi i le paia o le aufaigaluega totofi o lo o faapea ona talafaauto i tafa e fia o le kelope. Ia, malo lava le fai tatalo, malo le tapuai. Ia, faafetai foi ma la outou galuega taulogologo, ia aua lava foi le faasoaina o le upu a le Atua, ia ma le talaina o le talalelei maua ni agaga, ia aua lava le Atua ma lona Malo. Aua ne i galo, tatou o ma paaga share atu le tatou polokalame ma faasoa atu le tatou tautua, ia ina ia mafai foi ona oo atu ia le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao, ia ma le tatou polokalame ua fuafuaina. O le ou te iloa e toatele nisi o le tatou atunuu, ia aemaise lava tatou o ma paaga o lo o faapea ona feagai ai foi ma le faamanatuina o latou aso soifua. Ia, ae faapea la o lea ua faamanatu lou aso soifua ne i te i ua le maua atu e le tatou faasoa, ia, ma le tatou polokalame o le taulogologo. Ia, e mafai lava ona e comment mai lalo, ia ona ou taumafai lea e faaleo atu ma avatu ia se faamanuiaga foi o lou aso soifua, ia po o ai lava foi se isi o le aiga, ia o auo foi ma paaga o faamanatuina o latou aso soifua, ia i lenei foi aso, ia e mafai ona e comment mai lalo ma faailoa mai, ona ou taumafai lea e faaleoina atu ma avatu ia se faamanuiaga manaia lava, se faamanuiaga mo le aso soifua, ia o se isi o lou aiga, ia po o le fanau foi, ia aemaise foi o uo ma paaga i te finagalo, ia e faasoaina atu o latou aso soifua. Ia, matauina lava foi i luga o upega tafailagi, toatele foi nisi e le gata ia o lea e o tatou ia pei o lea e maua le fiafia i nisi o aiga, ia ae i ai lava foi ia nisi o aiga o lo o faapea ona feagai ma mafatiaga, faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, pei ona matau atu le toatele foi o nisi o le tatou atunuu, ia o faapena ona i ai le valaau, ia po o le malaga saua foi a le maliu ma le oti. Ia o faamaise atu ma faamafanafana ia le agaga o le Atua i nai o tatou aiga, ia o feagai ma faanoanoaga, ia ona o le malaga saua a le maliu ma le oti. Aua ne i galo, ia leai o le oti, ia ua na o se moe, a o lo o i ai le faamoemoe i tala atu o le oti. Ia pe a oo ina toe afio mai lo tatou Alii i tatou vaaia le matala o tuugamau, i latou ua momoe mai tuugamau, ia o ia Keriso, ia aua la ne i gata ai i lo tatou faamoemoe, ia pe tatou te faanoanoa foi e pei o isi ua leai ia so latou faamoemoe pei o upu o le Tusi, ia ae tulimatai la tatou vaavaai, ia ma le silasila ma lo tatou naunautaiga, ia e i ai le taeao faaauro pe a oo e afio mai Iesu, ia tatou te toe mafuta ai ia ma i latou ia ua momoe mai tuugamau. O nai fautuaga ia ma lapataiga foi i lo tatou atunuu, ia i le vaavaai atu foi lea i le tele o faafitauli ma mea e tutupu i lo tatou lalolagi, ia aemaise lava pei ona matauina si o tatou atunuu o Samoa, le vaavaai atu foi lea ia i le tulaga e pei ona i ai ia tele foi o vaega foi lea e tutupu i lea taimi ma lea aso, matauina le tele o taavale foi ia lavevea, ia ma faalavelave e pei ona tutupu i luga o auala. Matauina le tele o vaega faapena, faalavelave. Malo le soifua manuia, molimau faafetai le maimoa mai ia i le tatou faasoa ma le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. O le tulaga lena e pei ona matauina e pei ona faasoa mai foi e nisi i luga o le Facebook ma vaavaai atu ai foi i tala momoli mai i luga o upega tafailagi le tulaga ia e pei ona i ai faalavelave tutupu i luga o alatelevave i si o tatou atunuu. O le mea foi lea e ofo ai ia le lagona foi lea ma ia pe afai e malaga atu i Samoa, a le tele o taimi ta te matauina ai foi lea ia feoaiga i luga o alatelevave. E tele o taimi pei foi lava ta te vaavaai ia e le mu lava le o o taavale i le matau pe a malaga atu i Samoa, ia e tau le o taavale i luga o auala foi, e le mu o taavale. Ia ae pei o le mea lena e ofo ai foi ia le mafaufau, ia o le tulaga o le le mu o le o taavale, ae matauina lava, ia e foliga mai o lo o lavevea taavale i aso uma. Ia lona uiga, e foliga mai, ia e i ai taavale o le mu, e i ai taavale o feoloolo, ia e i ai foi ma taavale o le mafaufau i luga o le auala. Ia ae o se fautuaga ia mo outou o lo o faapea ona faafoeina ia auala televave, ia po o taavale lou sa i luga o le auala, faamolemole tautuana le saogalemu. O le saogalemu o i latou o lo o faapea ona savavali i tafaala o le auala, ia o lo o faapea ona i ou aao, faafoe lelei lou sa ma le faaeteete. Ia e manatua, ia e le gata o i latou lea o lo o feoai i luga o alatelevave i luga o tafaala, ia ae faapena foi i lau pasese o lo o tauaveina. Ia o le fautuaga, aua foi ne i e manatu o oe e te sao, ia pe a e vaavaai atu foi lea i nisi o lo o faapea ona i ai i luga o auala. ia ae tautuana ma oe, ia o le alofa lava e faatino ai vaega uma. Ia ae o le taulogologo lena, ia ma lapatai atu ma fautuaga e avatu i le tatou faasoa faamolemole. A Samoa e, ia tautuana le faafoeina o lou sa. Ia le fai mai ia le susuga ia Molimauola, ave taavale o lo o felelei i le aisa. Ia masalo lava, masalo lava o lo o i ai nisi o lo o faapena, tagofia ia fualaau faasaina, ia aemaise lava le tama lea o aisa. Ia ma i latou foi o lo o tagofia ia le ava malosi. Ia o le tatalo lava lena ma le taulogologo o le tatou polokalame faamolemole lo tatou atunuu, tautuana a e tagofia loa tama ia, ia e lelei lava ona saili ane o se isi, po o sou alo, ia po o se isi foi o le aiga, ia pe te malolo lelei fale. Aua i te aveina ia se taavale, ia pe afai o lo o e faasuaava, ia po ua e tagofia foi fualaau faasaina ina ia saogalemu oe, saogalemu le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona agai ia ma faaaogaina ia le aualatele a le Malo. Ia, a o se fautuaga foi ma se tuualalo foi lea mo i tatou o lo o faapea ona savavali i luga o tafaala, ia ina ia faapea ona soso mamao lava i tua. Ia matua soso mamao lava i tua. Leaga o le pei lava o le mea lea o lea ou te matauina. Pei lava foi tatou lea e feoai i luga, lea e savavali i luga o le auala, tafaala foi lea. E pei lava o i latou foi o isi taavale, o isi tagata a savavali, aemaise lava foi nai fanau. Ia, toeitiiti lava afa mai le itu lea e alu atu ai le taavale, pei lava o le isi taavale la foi e sau, e alu atu le taavale, ia a o la foi e savali mai foi lele faatautata mai autafa o le auala. Ia, ae la e tele lava le itu auala e mafai ona savavali ai. Ae o se avea nei faafitauli ma faalavelave e pei ona tutupu mai i lo tatou atunuu e pei ona matauina, ia o se fafagu, ia ma o se auala e mafai ona taulogologo ia Samoa ina ia tautuana, tautuana ia le lou saogalemu, ia a faapea o la e te agai i sau feau, ia aemaise lava foi taimi foi ia e le tuuaga o aoga, ia po o galuega foi tautuana faatonutonu lelei, ia ma faailoa lelei i le fanau, ia le tulaga e tatau ona savavali ai i luga o le auala. Ia, o nai vaega lava ma taulogologo le tatou polokalame mo le tatou atunuu, ia aua lava le saogalemu o si o tatou atunuu. A saogalemu ma ola fiafia Samoa, ia ou te iloa le avea lo tatou atunuu o se atunuu manuia, o se atunuu ola fiafia. O le mataupu muamua lea ou te fia faasoa atu ai i le tatou polokalame, ia i lenei foi vaega o le taeao. Matauina ia ma vaavaai atu i luga o upega tafailagi, ia se tasi o mataupu e pei ona aumaia ia e tala foi mai le Faamasinoga i le i se tama ua falepuipui, masalo pe ia e 15 tausaga ua faafalepuipuiina ai se tama lea. O le faamatalaga lea e aumai i luga o le pepa, e faapea ua faapea ona ia o le upu tala tuusao, o le upu foi lea ina ia malamalama atili le tatou faasoa, ua faamalosi e le tama lea ia lana fanau, fanau ia o le fanau a le masalo e le o sana fanau, a o le fanau a lona o le tina lea ua lona toalua lea ua la mafuta. Ia pea le faamatalaga, o masalo pei ia o le 2 tausaga, 2 4 tausaga talu ai na amata mai ia le tulaga lea, ia ma fai mai ai le le popoia ma le le mafaufau o le tama lea, ia i alo ma fanau foi e si ona toalua. Ia a tuu o se fea sao, ia o lea ua mafuta ma le tina o nai teineiti nei, ia ma nai fanau. Ia a ua toe fai i ai e le tama lea, ia ni uiga le tatau ma uiga tufanua ia i nai nei foi fanau. O le mea muamua lava foi lea ou te fia faasoa atu ai foi Samoa, ae le i agai ia lau faasoa i le tatou polokalame, ia i le tulaga lea e pei ona aumai ai le i le tama lea. Ae o se taulogologo ma o se fautuaga foi lea e tuuina atu mo tatou, ia, aemaise lava nai o tatou aiga ulugalii laiti foi lea, ia, aemaise lava, ia pei o le tuuaga, le vaitausaga lea e i ai ia le 21 agai atu po o le 50, 50, 60, ia, o le toatele ia, ia o mafutaga ma aiga ua matauina e lo tatou atunuu, ia ua i ai le tulaga foi lea ua tetea, ia ua pei ua alu le tina, ia ua alu le tina alu le tama, ia na alu lea o le tina ma ave ia nisi o le fanau, ia ma toe ua toe fai le isi toalua o le tina, ia pe alu foi le tama ma ave isi nisi vaega o le fanau. Ia pei la ona i ai le vaega lea e pei ona tulai mai. A o le mea muamua lava ou te fia faasoa atu ai, ia mo tatou, tatou ia ulugalii laiti, ae le i faia se lua faaiuga o oulua le aiga foi lea e tetea, ia muamua lava ona vaavaai ni itu foi lea e ono aafia, ni aafiaga ia o le tetea o se ulugalii ae tetea ia po o se aiga foi ua le fealofani. Muamua lava e tatau ona lua vaavaai ae le i faia se lua faaiuga mautu ina ia tetea ia laulua aiga, e tatau ona lua vaavaai ia i tulaga o aafiaga o le lua ulugalii, aemaise lava ia ulugalii foi lea ua la e i ai fanau, toatele fanau, ia po o le toatele foi o fanau teine a tamaitai. E pei la o le tulaga lea e pei ona tulai mai i si aiga lea, i si tama lea, ua sese, o le mea moni lava ia, excuse, ua sese le faatatau a le tina. Ia, ou te le faapea foi lea, e le faapea ua tuuaia i le polokalame, ae mo au lava ia pe a ou vaavaai i le i faa foi lea loloto le mataupu, ua sese ia le amataga, ua sese le faaiuga a le tina, ia mai le taimi na avea ai laua, ia lo laua aiga, lea sa i ai faatasi ma le tama mai i ai le fanau lea. Aua pe ana faapea e le tetea, ia ma faia le isi aiga o le tina, se manu o faapenei, saogalemu si ana fanau. Aua foi la e tausi lava e le tama ia lana fanau o lana fanau moni. Ia, ae peitai ane, ia ua pei ua avea ia le tulaga lea o le ese ia ma mafuta atu i se isi tagata, ia ua avea ai loa ma tulaga, ia ua sasao faaafi ai loa ia le le popoi ma le amio paaa a le tama lea i nai nei foi alo ma fanau. Ia, o se tulaga foi lea e mafai ona tatou vaavaai ai, pei lava ona avatu se fautuaga, ae le i oo le lua aiga i se tulaga o le tetea, ia mafaufau lelei ma manatunatu lelei. Ia, e taua lava foi le tatalo ma tuuina atu i le Atua, ae te le i lua agai e faia se isi faaiuga. Aua o le mea moni lava, e le tatau lava, so o se ulugalii lava ua tuufaatasia, e le tatau ona tetea, e tatau lava ona toe i ai se tulaga lea o le tetea. Ia, ae pei la ua i ai ia vaega lea e pei ona toatele nisi o le tatou atunuu ua aafia ai, ia ma aafia ai ia nai a tatou fanau. Ia, o le tulaga faigata lena, ese le foi lea o le faamomoiloto i le matau atu i luga o upega tafailagi, ia le tele o le aafiaga ua aafia ai nai fanau nei, ae aua le laiti o nai fanau teine e pei ona aafia. Masalo pei lava e pei ona maua 15 tausaga o le isi. Ia, o la e matua laiti lava nai fanau. Ia, a o lea ua aafia, e le gata e aafia ia o latou faalogona i le mafaufau, ia aemaise foi o latou tino, pei ona i ai ia tulaga e pei ona faatino ai e le tama lenei. Ae o se tulaga foi lea manaia i lau vaavaai, ia, aua e pei ona ou matauina le tele o mataupu faapea i faamasinoga i le tele o tausaga ua alu, masalo po o le 12, 10 tausaga ua alu, i cases faapea, e uma ae lava pe na o le 5 tausaga, ia pe 7 tausaga. Ou te le i maua lelei pe na i ai ni cases faapea i le taimi ua tuanai e ova atu ma 10 tausaga. Ia, a o le mea taua lena ma le manaia foi lea pei e foliga mai, o lea ua ave le faamamafa a le faigamalo, ia, nisi foi o le Ofisa o Faamasinoga, ia i le tulaga lea e pei ona i ai vaega nei. Aua a faapea e le matua mamafa ia le faasalaga e faatino ia ituaiga solitulafono faapea, ia ou te iloa o le a fiafia lava le isi foi lea e faatino ia le soligatulafono, ia aua e pei ona avatu lava pe na o le taitasi tausaga, ia tasi ma le afa. Ia a o le manaia lena o le tulaga e pei ona vaavaai atu i ai, ia le faasalaga e pei ona tuuina mai ia i le tama lea, 15 tausaga, ia le tulaga e pei ona aumai ai ia le faasalaga mai le Faamasinoga. Ia, o se taulogologo, a o se faamanatu o le tatou polokalame, ia aemaise lava foi tatou tinā. O le fautuaga ia te outou tinā, ia aemaise lava outou ia e tinā foi lea, ia pei ona tupu mai le aafiaga faapea, ia o la ua i ai nai a outou fanau, ia e toe fai le isi ou aiga, ia ma mafuta atu i se isi paaga fou, e tatau lava ia te oe ona matuai e mataituina lelei, ia ma puipui se tulaga foi lea mautu ia nai ou alo. Aua e ese lava ia le vaai a oe lea o le matua moni, ia ese lava foi ia le tagata lea o te lua mafuta. Ia, ae tautuana ia avea ia faalavelave ma tulaga e pei ona tutupu mai, ia e avea o se tulaga foi lea e ave i ai lau faamamafa ma faataua ia te oe nai outou alo ma nai a tatou fanau. Aua ne i maua le vaega foi lea o le uma ae ua uma ona tupu le faalavelave, ia ae faatoa poto le mafaufau o le tinā ma tatou matua. Ae e taua foi mea ua tutupu mai, ia o se faamanatu ia i tatou, ia ina ia faatino le tatou vaega o tatou e matua, o matua, ia o le tatou galuega lea e tatau ona ave i ai ia le tatou faamuamua o le vaaia lelei ia o le meaalofa sa faapea ona tuuina atu e le Atua i outou aao, ia ma o tatou lima, ia ina ia manuia ia o tatou aiga. Faatalofa atu ia Selina Amen, le o lo o mafuta mai i Tacoma, malo faafetai tele lava ia i lau susuga le mafuta mai i le tatou faasoa. O le vaega lea e faasoa mai ia molimau ola, ua i ai tagatanuu Samoa i Niu Sila ma maua e leoleo i le ave taavale o nana, ae maua ifo o lea e ova i nei, lea o le e loka se i uma ona fai passport e toe foi ai faapea ma le toe totogi e latou tupe o la pasese ma le 5 tausaga ua faasala ai, e le toe oo mai Niu Sila. Ia ma ia lea la ua faailoa mai e le susuga ia Molimau, Molimau Ola, ia le tasi lea o vaega e pei ona tupu mai Niu Sila. Ia o le tulaga lea o le le i maua lelei ia o le saolotoga, maua lelei o le leai o se saolotoga foi lea e nofo ai ia i Niu Sila, ia ae a lea ua ia ua fai ia amioga foi lea pei o le tagata o la ua pei o le tagata foi lea, excuse me, o la ua nofo mau i Niu Sila, pei ona faailoa mai e Molimau Ola. Feoai o nana i luga o auala. Ae maua ae le, ae maua ae le faapea mai le susuga ia Molimau, e maua ae leai se, e le o nofo mau. Ia, a lea la ua faailoa mai, ia o lea ua fai passport, ia atoa ma le, e toe totogi lava e latou ia pasese e toe agai i Samoa. E pei, masalo pei lava i le taimi ua tuanai, ia pe a faapea e sao ia nisi foi o, e faapea faamatalaga a maua oe i Niu Sila, ia ua e ova ai, ia e kipoki lava oe e te alualu lava foi lea masalo, ia pei lava e totogi e le Malo o Niu Sila ia lou pasese, e ave ai toe faafoi ai oe i Samoa. Ia a lea la e maua mai e le susuga ia Molimau Ola, e pei e foliga mai foi lea, Ia e le gata e saili lelei lou passport e fai lava e oe, ia ae toe totogi e oe lou pasese. Ua le o toe i ai le mea lena sa i ai i aso ia, o lou tietie fua lava i le tipoti i Samoa. La ua maua mai, ia, tele ia o le aafiaga, faamolemole lo tatou atunuu se i faataumamao ese mai ia nei tulaga o le tagofia o le ava malosi, ia ma feoai o nana i luga o auala. Ou te le iloa, ou te le iloa lava Samoa, po o fea lava le mea e aumai ai. O lea e faailoa mai e maua ai foi e leai ni passport. Ia, ou te le iloa lava Samoa i lau, ia po o fea le mea e sau ai ia lea mafaufau o le tagata. Ia o le ona loa ua faasoaava, ona alu loa lea e ave le taavale. Ae o le, e tatau lava ona tatou tatau lava ona silafia ma iloa lelei, ia ua maua, o la ua faasoaava, ua le, ua ese le tulaga la ua i ai lona mafaufau. Ia, a o lenei lava ua alu ma toe, ma toe taumafai e ave le taavale. Ia, faatalofa atu ia Misi Fosa Tafili, ia lea o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel, Esther C5X. Malo lava le soifua manuia. Faafetai le maimoa mai i le tatou faasoa, ia, ma le tatou polokalame. Ia, ae o le mo tatou, malo soifua manuia Tauaimaa, faafetai lava uso le mafuta mai. Mo i tatou foi le a faapea o oe o le tina, ia, a faapea loa e te vaavaai atu foi lea i le tama o le aiga ua faasoaava, taimi lelei lava lena e te alu ai loa e gaga, ia matua nana lilo le ki o le taavale ina ia aua ne i toe i ai le mea lea o le ona e sue le ki, ia ma alu loa i le auala, ave le taavale i luga o le auala. O le tulaga lelei lava lena e tatau ona fai, matua nana lilo le ki, ia e alu loa lea e fai sau malologa, ia ae tuu ai pea. Ia, aua e saili saili lava le ki, ia tea ai i ina le ona i le sailiga o le ki. Sefo Nikolao, malo le soifua manuia. Ia, ma faafetai le mafuta mai i le tatou faasoa i lenei vaega o le taeao. Ia, ou te iloa tulaga na, ia, o vaega e mafai ona taulogologo ma tuuina atu i le tatou polokalame. Ia, Samoa e le atunuu pele tautuana ma outou, ia, ma tatou, aemaise lava outou o lo o faapea ona tagofia le ava malosi ma fualaau faasaina. Ou te, e le o se mea fou lea vaega, o le taulogologo atu pea e le gata ia o luga o le toatele o upega faasalalau, ia ma tatou vaavaai atu foi ia i le tele foi o faasoa e pei ona tuuina mai, ia aemaise lava foi ia o polokalame e pei ona taumafai ai ia le Ofisa o Leoleo. Ia, ae le gata foi i lea, ia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia ou te iloa e le o malolo lava foi i le latou foi galuega o le fautuaina o le tatou atunuu ina ia taumamao mai tatou mai le faatinoga o lea tulaga. Ia, ae a faapea e te alofa ia te oe, e te alofa i lou aiga, ia ma si ou toalua, tautuana, taumamao mai tatou, ia, mai lea vaega, ia aua lava lou saogalemu, ia ma le saogalemu o le atunuu lautele. O le tatou, o le isi vaega lea ou te fia faasoa atu ai i lo tatou atunuu Samoa, matauina ia i luga o upega tafailagi ma vaega foi e pei ona aumai ai ia le faatalanoaga foi a le Susuga ia Tuilaepa, ia ma le Afioga i le Minisita o le Soifua Manuia, Soifua Maloloina, ia le Susuga ia Vaaoao. Ia le tulaga e pei ona auina mai. Ae le i oo atu lau faasoa i le vaega lea, o le vaega lea ou te fia talanoa muamua i ai, o le faatinoina o tiute o i tatou ia e faigaluega i totonu o Matagaluega a le Malo. Ia manatua foi Samoa, ia aemaise lava foi ia la faapitoaugafa ia se talanoa mo ia mo le aufaigaluega a le Malo, tulou i latou o lo o faapea ona faatino la latou auaunaga, ia ma le latou tautua ma le faamaoni le faalogologotiga, ia o le tautua toto o lo o faapea ona outou galulue ai ma le faamaoni e tautua le atunuu. Ia tusa lava po o le a le pati, po o le Vaega Faaupufai o lo o e lagolago i ai. Ae o le tulaga lea e pei ona matauina ma vaavaai atu ai, ua tauvalea uma ai ia i latou foi lea, le aufaigaluega a le Malo, ia te i latou ia o lo o faapea ona galulue, pei foi lea e faatino la latou auaunaga, ia e ala i Vaega Faaupufai. Pei foi lea o le Vaega lava Faaupufai e tulai mai, ia, ae faapea o le HRPP ua galue malosi, tuu i ai le mafai ma tulaga uma e manaomia ai le auaunaga e tatau ona faatino. Ia, a tulai mai ia le isi Vaega Faaupufai, pei ona tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, pei ona vaai faapea, a, e le o sau pati lea, e ese le vaega ou te lagolago ai, ia, e le faia au galue au ia faatumu, o le taimi tonu lava lea ou te vaavaai ai po o le a nisi vaega foi lea, ia, e la maua i i le vaega lea. O se tulaga foi lea ese le maualalo ma le mataga o se tagata foi lea o lo o faapea ona auauna ma avea ma tagata faigaluega i totonu o so o se Matagaluega a le Malo, ia ae i ai ni ana tautua ma faatino lana auaunaga faapaole, ma pei foi lea e vaavaai masei, ia ma galue, ia e base lana galue i luga, ia po o ai e taitai a o ai e la e faalogo i ai. Ia pei la ona matauina, ia ma vaavaai atu ai ia i le faasoa a le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ae o lau tuualalo, ia ma le taulogologo a le tatou polokalame o le tatou faasoa lenei o le Samoa Finau ma le Tautua, e tuuina atu i lo tatou atunuu. Ia, ou te iloa e le o se taimi muamua foi lea ua outou faafofoga ai, ia, aemaise lava le tatou i latou ia o lo o galulue i totonu o Matagaluega. Tautuana le tautuaina o Samoa. E tatou te le o galulue e tautua se Vaega Faaupufai ma i latou o lo o taitai i lea taimi ma lea taimi. Tofia oe, o le tofiaina o oe i totonu o le galuega ma lau auaunaga lena e faatino, na tofia oe e le Atua e te galue ma e auauna i le atunuu e ala i lea Matagaluega ma lea tulaga e pei ona e galue ai, po o le a lava le vaega o lo o faapea ona e auauna ai. Na valaauina oe e le faigamalo, e le atunuu, e te galue, e te galue ma le faamaoni. Po o fea lava, po o le a lava le Vaega Faaupufai o lo o faapea ona e lagolagoina, a oo loa i le taimi e faatinoina ai ia o tatou tiute ia ma lo tatou valaauina, faamolemole ia tatou, faamolemole lo tatou atunuu, faatino lau auaunaga, o lena e te auauna mo tagatanuu o Samoa. E te le o auauna faapea e te o lo o e auauna ia i le Palemia, po o e tulai mai i lea vaitau ma lea vaitau. E te le o galue faapea o lo o e galue mo le Minisita. E te le o galue faapea ua na tofia oe e se Vaega Faaupufai, leai. Na tofia oe e le Atua, tauala mai i le Malo, ia aua lava lea vaega ua tofia ai oe, ua i ai ou agavaa, e i ai le poto ma le atamai, ia na mafua ai na tofia oe e le Atua, ia e te galue i lea Matagaluega ma lea matafaioi, po o le a lava le vaega. O lona uiga, e tatau ona faatino ou tiute o lo o e galue mo le tautuaina o tagata uma, tagatanuu uma o Samoa. E te le o galue ona o se Vaega Faaupufai. Aua o le mea la lea e maua a Samoa ia ma le tatou, i latou o lo o faapea ona galulue i totonu o Matagaluega. O le mea la lea e maua, o lou vaavaai masei, ia, ma lou taumafai foi lea i se tulaga e tuumaualaloina ai le faigamalo, ma avea ia ni vaega foi lea e te taumafai. Tusa ua o lau galuega na e fai, ua leai lava se eseesega o lau galuega o lo o faatino, ia ma le galuega a le tiapolo o lo o fai. leai lava se eseesega o le galuega lea o lo o fai, aemaise lava, faapito lava ia lau ia talanoa i latou o lo o galulue i totonu o Matagaluega ma Ofisa a le Malo, a o lo o faia le amio lea o le taulamalama i le faigamalo, ia aemaise lava foi o Minisita ma le faigamalo. Ua le faatinoa outou galuega ma auaunaga na tofia ai outou i le tulaga faamaoni, ia ma la oe tautua na tofia ai oe tautua, tautua ai le atunuu. Ia, a ua e vaavaai foi lea i ni vaega e mafai ona upuleagaina ai, ia ma tauleagaina ai le tautua o lo o fai a le faigamalo ma mea uma o lo o faapea ona galulue ai ia Matagaluega a le Malo e faatino ai le latou auaunaga. Ia, ae te taumafai loa e tau vaavaai foi lea i ni vaega e tauleagaina ai ia le faigamalo, ia, o lo o faapea ona tulai mai. Ia, o lau lava tala ia te outou, ua outou faia le galuega a le tiapolo. Ua e lagolago i le galuega a Satani lea o lo o fai, o le taufaaleaga, ia, ma taumafai foi lea e upuleagaina ia se tautua ma se galuega o lo o taumafai ai ia le faigamalo, ia, mo le manuia o le atunuu. Tusa lava pe po o oe te lagolago i le vaega i le HRPP, ia, pe te lagolago i le FAST, aua e te galue e faapea e te galue e base lau galue agai i luga o Vaega Faaupufai e te lagolagoina. Auauna ma e galue, ia, ona o la e te tautua mo ou tagata. Ia faia lau auaunaga o lo o e tautua, e le gata o lo o e faamaoni ia i le galuega na valaauina ai oe e le Atua, ia, a o lo o faatino foi au auaunaga, ia, ona o lou alofa i nai o tatou tagata. Ia, o se tasi o vaega e tuuina atu i le tatou polokalame lenei o le taulogologo, faamolemole, ia, Samoa e le atunuu pele ma outou o lo o faapea ona galulue i le tatou Malo, faamolemole, faatino outou tiute. Faatino outou tiute i le faamaoni. Ia, pei lava ona avatu ia sau faasoa. O le lagomate, e avea le lagomate e tasi, faaleagaina uma ai lava le suauu. Avea le tagata e toatasi foi lea, ia pe toalua pe toafia foi nisi o lo o faapea ona i ai i totonu o Matagaluega a le Malo, ia ma tofiaina ai outou, ia e avea ia tauaveina ia tiute ma galuega, avea outou foi lea o lo o outou taulamalama ia ma faalata foi le faigamalo, ia a ua aafia ai lava le tauleleia, le tauleleia o i latou o lo o faapea ona galulue ma le faamaoni i totonu o Matagaluega, ia ma le faigamalo. Ia, a o le tatalo lena, a faapea o oe, a faapea e te maua le tatou faasoa lea, a faapea o lea e te faigaluega i totonu o le Malo, a o lo o e aafia i le vaega lea, o lau tuualalo, ia, ma le taulogologo o le tatou polokalame, taatia, tuu nei loa. Tatou faamaoni e faatino o tatou tiute, po o ai lava e tulai mai e tauave le faigamalo. Taatia, ia, ma tuu nei loa. E le o se vaega lelei, ma o se tulaga foi lea maualalo, se upu faafaigofie, o se mea matua maualalo tele, pe a faapea o oe o se tagata faigaluega a le Malo, a o lo o e taulamalama, ia, ma e vaavaai ni vaega e taumafai e tauleagaina ai ia le tautua ma le auaunaga, ia, a le faigamalo e pei ona tulai mai. Tatou galulue ma le faamaoni, faatino ia lau auaunaga, ia, aua le tautuaina o nai o tatou tagata Samoa. Ia, malo faafetai Tauaimaa, manuia foi lenei aso. Malo faafetai molimau. Ae o le mea la lea ou te fia, ou te fia faasoa atu ona o lea ua matau atu e le o toe umi se taimi o le tatou polokalame. O le vaega lea e pei ona talanoa mai ai, pei ona maua le faasoa a le Afioga i le i le Minisita o le Soifua Maloloina, ua ou iloa lelei, faatoa ou vaai lea i le Minisita o le Soifua Maloloina pei ua pei ua siisii, pei ua siisii le siufofoga o le Afioga i le Minisita, ia ma faailoa foi lona le fiafia i le la faatalanoaga lea ma le Afioga foi ia Tuilaepa, ia se tasi foi o tatou Ofisa Faasalalau mai Amerika. Ua faatoa ou vaai lea pei ua ua siisii le le siufofoga o le Afioga i le Minisita. Ia, ae sala foi lava ina lagona foi le le fiafia, ia, i le Afioga i le Minisita, ona o le tulaga e pei ona fai e nei tagata. O le mea muamua lea e pei ona faailoa mai, ou te fia faasoa atu ai ma talatalanoa, mo oe lea sa e tatalaina le tusi, ia ma e faailoa atu e le gata i luga o le, ua lea na taua e le Afioga i le Minisita, ia e foliga mai ua fai le kopi, ia ona faasoa atu lea i le vaega a le HRPP, ia alu le isi kopi i o i le vaega le a le Observer, ia le nusipepa a le Observer. Ae foliga mai o lea ua maua le tagata, o le tagata, faapea le faamatalaga a le Afioga i le Minisita, o le tagata, o le tagata lelei. O le tagata, o le tagata lelei. Ae matauina la le faamatalaga lea a le Afioga i le Minisita. Ia, na ia taua ai, e i ai ia tagata foi lea e e pei e galue foi lea pei lava o Iuta le faanata. E tino iā Esau, e leo iā Iakopo. O le matua, o le matua matautia, o le matua matautia o le faiga. O le matua e le gata ina matautia, ae o se faiga maualalo toe mataga i se tagata faigaluega ia a le Malo, se tagata o la e i ai le tomai, le atamai, ia ae nofo ma faatino nei vaega. E pei ona fai mai ia le faamatalaga, e foliga mai i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, o lea ua maua, o lea ua maua le tagata na ia faia ia le tulaga lea. O le, e avatu le tusi ua talai, ia, ma o le mea foi lea e sao lava, ia o mea lava e faaalia, o mea lava e faaalia. Ia, e le gata ua ave ia, ua ave le, fai le kopi ma ave i le HRPP, ia, toe ave ia le isi kopi ma faasau i luga o le nusipepa a le Observer pe a. Ia, e tau matau atu i le faatalanoaga ia ma le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ia, o le mea faaalia foi lea, aua o i la lea ua maua tonu ai loa ma le tagata lea ua lea sa faatinoina lea tulaga. E lafi, tusa ua lafi, ia ae o gaioiga lea sa ia faatinoga, lea la ua maua lelei ai ma lana susuga sa ia faia lea vaega. O lo o galue i totonu o le Matagaluega, ia, pei foi lea o le galuega, pei e faa-spy le faiga o lana galuega o lo o faatino. Ia, ma lona lava manatu foi lea, masalo o la e faapea, o se galuega lelei ua ia faia mo le Matagaluega, ia, po ua ia faia foi mo tagata Samoa, le faatinoga o le mea lea. Ia, o le lau o le tusi, ia ma ave kopi ma faasalalau atu. O mea e gata lava i totonu o le lotoifale o le Matagaluega. A o le tusi lea faapea, o le tusi na tusi mai ai ia le Pule Sili o le Matagaluega o Tupe, agai i le Minisita, ia ma le Pule Sili foi o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, a o lea la ua mo e pei foi lea i le matau, muamua faitau ai ia lana susuga lea sa ia faia lea tulaga. Ia muamua faitau ai ia le vaega a le HRPP, ia ma faitau ai ia le nusipepa, ia ae mulimuli faitau ai le Afioga i le Minisita, ia ma le Pule Sili, ia ma le Matagaluega, i latou e tatau ona gata ai le tusi. Ia, o lau la fautuaga ma lau tuualalo, ia, i le sa ia faia le vaega lea, o le taimi lenei, a faapea o lena e te lafi, a faapea o lena e te lafi ma lou manatu e le iloa, ia, O le taimi lenei e te agai loa i ai i le afioga i le alii Minisita ia ma le Pule Sili foi o le Matagaluega, ave lelei, ave pea o lena e te le i, e le i avea sau faamaualaloga agai loa e fai sau faatoesega. Ia faatoese lelei i le toeaina, le afioga i le alii Minisita, faatoese i le pule, ia aemaise foi o le Matagaluega, e fai i ai ua e sasi foi, fai i ai ua malo le tiapolo ia i lou mafaufau i lea taimi. Aua ou te iloa, e i ai tomai ma agavaa o lo o i lau susuga, ia a ua faaseseina lava oe, faaseseina lava oe, ia ona o lou taumafai e aumai mea ia faavaega faaupufai faapati, ia e faatinoina ai lau auaunaga. Ua malo ia te oe le tiapolo, ia ma le ia ma le manatu foi lea o le taufaaleaga ia te oe. Ia a ua tuu ai ma aveese ai ia lou mafaufau mai le mea lelei e tatau ia ona faatino. Ia lea la ua maua lau susuga, tele le aafiaga. O le aafia lau galuega, aafia ia lou aiga, lau ia afai e fai se ia sau fanau, ia ni ou alo foi. Ia o le aafia ia le tulaga foi lea o tupe maua aua le tausiga o le fanau, ia aemaise lava foi o si ou aiga. Ae pei la ona avatu le tatou taulogologo ma le tatou faasoa i le taimi ua tuanai, e taua le faatino o lau auaunaga e te auauna mo tagatanuu, tagata o si ou atunuu, tagata o Samoa, ae te le o galue ia e te auauna mo se Minisita ia po o se Vaega Faaupufai. Ia, o le tulaga lena. O se faamanatu na a o se taulogologo, ia ma se tuualalo i le tatou polokalame, ia ia te oe lea a faapea e te maua mai le tatou polokalame, o se taimi taua lenei, ae le i sopo atu, ae le i agai atu, aua o lea na taua e le afioga i le alii Minisita, ia o le vaiaso fou o le a talanoaina ai loa e le Kapeneta le tulaga lea e pei ona tulai mai. Ae mo au lava ia, o le taimi lelei lava lenei, ia e te alu ai e te faatoese ia i le afioga i le alii Minisita, e te alu e te faatoese. A maua sou avanoa, ia ona faatino lea o lau auaunaga, tuu ese loa, ia avea loa le taimi, ia pe a faapea e toe maua se avanoa e te auauna ai ma galue, faatino loa lau tautua ma lau auaunaga ma le faamaoni. Aua loa le faia faavaega faaupufai lau tautua ma lau auaunaga i le atunuu, ia ae faatino loa lau tautua ia mo tagata o si o tatou atunuu. Po o ai lava le Vaega Faaupufai e tulai mai Samoa, po o ai ia le Palemia e tulai mai e taitai Samoa i lea taimi ma lea taimi, o oe le tagata faigaluega a le atunuu e te tautuaina tagata o Samoa, tagata o le atunuu. E te le o tautuaina se Palemia po o se faigamalo e tulai mai. Faatino lau auaunaga ma le faamaoni, o lo o silasila fofoga o Ieova ia te oe. O le isi vaega malie ia pei ona taua e le afioga i le alii Minisita, e malie le mea, pei o le tala na, e i ai le tala faamatalaga a se tasi foi o sa se agaga foi sa ae foi i la vaitaimi, ia i si o tatou atunuu. E faapea le faamatalaga le tala a si toeaina, e malie le mea, e malie. So se tala a le toeaina lea e faapea lana faamatalaga, e malie le mea, e malie. E pei la ona ou matauina i le tulaga lea ua i ai le mataupu lea na faasoa, ia ma saunoa foi le afioga i le alii Minisita, e malie le mea. O le mea e malie ia te au, o le tusi mai foi lea o le afioga i le Pule Sili o le Matagaluega o Tupe i le Minisita ma le Pule Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le malie lena o le mea. Ua ou tau, o le mea lea, o le mea ou te ofo ai Samoa, ua fesopoai auaunaga. Faatonu mai le Matagaluega o Tupe ia le Pule Sili o le Matagaluega o Tupe, le Pule Sili ma le Minisita o le Soifua Maloloina, ina ia faafoi atu taavale. Ia, ae matua foi e te iloa lava i le igoa, e ese lava le Matagaluega o Tupe, ese foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ese le Pule, ese le Minisita, e le feaiaai Matagaluega. Ia, ae o lea ua maua le faamatalaga a le Afioga i le alii Minisita, ua tusi atu ia le Pule o le Matagaluega o Tupe ina ia faafoi atu taavale. Ia, i lau vaavaai foi lea, pei lava o taavale a le latou aiga, pei lava o taavale a le latou aiga. Ia taavale a le Malo, ia a o lea e tusi, e tusi le isi Pule Sili i le isi Pule Sili, ae toe aafia atu ai ma le Afioga i le alii Minisita. Ia, o se tulaga ia te au ia, ia, tailo i ai, ia, ne i faasoa atu foi sou, sou lagona, ia, e ese foi ma le tulaga o i ai ia tulaga o lo o taoto i ai ia faiga faavae, ia ma le faagasologa o galuega i totonu o le Matagaluega a le Malo. Ae i lou lava ia iloa, e pei ona faailoa e le Afioga i le alii Minisita, e le feaiaai ia Matagaluega. E pule lava le Matagaluega ia, ia i le faa i le tagata o lo o faapea ona faaaogaina taavale. A faapea o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia ua finagalo le Afioga i le alii Pule, ia po o le Tamaitai Pule foi e faaaoga e le alii Minisita, e pule lava latou. A o le tulaga lea e pei foi lea o le aia atu o le isi Matagaluega i le isi Matagaluega, ia o se tulaga ese le, e le manaia i le vaavaai atu o le tatou atunuu, ia ma le maimoa atu foi a le tatou, matou nei o lo o aumau atu i fafo, ia le felautoa'i o outou o lo o galulue i totonu o Matagaluega a le Malo, ia ma le pei foi lea e le femalamalamaai i le faatinoga o tiute ma auaunaga. Ia, ae o le tulaga e pei ona faasoa mai e le Afioga i le alii Minisita, e le pule le isi Matagaluega i le isi Matagaluega. Ia, masalo po o lea ua faapea foi ia le tamaitai, ia po o le Afioga foi i le Pule Sili o Tupe, ia o ia lea e vaaia tupe a le atunuu. Masalo po o se tulaga faapena, ia ua manatu ai ia le o lo o tauavea foi le tulaga Pule Sili o le Matagaluega o Tupe, ia ua faapea, ia ona o au lea ou te tauaveina tupe a le atunuu, ia ua tatau la ona ou pule i so o se mea i totonu o le atunuu. Ia ae leai. Ae o se taulogologo, ia mo le, atonu foi e, atonu foi e taliaina foi ia se tuualalo ma se faasoa atu o le tatou polokalame, ia mo le tatou atunuu lautele. Tatou vaavaai foi ma tatou tatalo, ia ma tatou tapuaia faiva e pei ona feagai ai, ia ma le tatou atunuu, ia aemaise foi Afioga i le alii Minisita. Ia e le, pei lava ona ou faasoa i le tulaga e pei ona faasoa ai le finagalo o le Afioga i le Minisita ia Vaaoao, ia ua ua amata ona siisii le leo o le susuga i le Minisita, ia ma saunoa le Afioga i le Minisita, ia i nisi foi o faamatalaga, ia ae o luga o le ita, ae o le tatalo, ia e taua le mea lea o le faatino o lou auaunaga, ia ma vaavaai lelei ia, vaavaai lelei le mea e gata ai ia le faatinoina o ou tiute, ia, ma ou matafaioi e pei ona valaauina ai ia lau susuga. Ia, ae faafetai tele lava i lo tatou atunuu, ia, aua ou te vaavaai atu i luga o le upega tafailagi, ua amata ona siisii foi ia finagalo o le tatou atunuu i mataupu lea, e pei ona faailoa ma faasoa mai e le Afioga i le alii Minisita. Ia, mo au lava ia e pei o le tulaga mamafa i le mataupu lea e pei ona saunoa i ai le Afioga i le alii Minisita, o le tulaga lea o le tagata lea na kilivaina le tusi, ma ia lauina le tusi, ia ae le i oo i aao, ia ma lima foi o le Afioga i le alii Pule, ia aemaise foi o le Afioga i le alii Minisita. Pei o le tulaga mamafa lena ia te au, ia ma lau vaavaai i le mataupu lenei. Ae ia o le tatou faasoa ma le tatou taulogologo ia te outou, ia e tatalogo pea Masefau, ia ma tuualalo atu pea i lo tatou atunuu Samoa e, aemaise le tatou i latou o lo o faapea ona faatino ma auauna i totonu o Matagaluega a le Malo, tautuana ina ia faatino lau auaunaga i le mea sili ma le vaega taua e faapea ona finagalo ai le Atua ma le faamaoni e tatau i so o se tagata faigaluega ona galue ai. Ia, aua ou te iloa, o le toatele o i tatou ia e faigaluega i totonu o le Malo, e fai lau tautoga. O le taimi lava e tofia ai oe, ia e fai lau tautoga i luga, tuu lou aao foi lea i luga o le Tusi Paia ma faatino lau tautoga. O le faamanatu la a le tatou polokalame, ia aua ne i galo ia te oe lau tautoga na fai, e faatino lau tautua ma lau auaunaga mo Samoa i le mafai e mafai ai ma le faamaoni. Lau tautinoga lea na tuu ai lou aao i luga o le Tusi Paia. Aua ne i galo ia te oe lau tautoga lena. Ia aua e te pepelo loa, ia, ma e faia loa ni tulaga foi lea, ni vaega e le tusa ma lau tautoga sa faapea ona e tauto ai i luma o le Atua ma e tauto ai i le atunuu, ia ona alofa lea ia te oe, ia aemaise foi ia o le agai i luma o si ou o lou aiga, ia o le a tele le aafiaga ia e aafia ai. Ia, o nai vaega na Samoa, ia, sa ou manatu e faasoaina atu mo le tatou Ia, e sao lelei lava molimau. Ia, o le, ou te iloa, o le vaega lena e oo i ai tatou ia o lo o i ai galulue i totonu o Matagaluega a le Malo. E ke pepelo loa, ia, ma e le faia lau tautua ma le faamaoni, ia, o le mea e sosoo ai, ia, o lou piilima, o lou piilima i lalo o le ulu pei ona faasoa mai ona faasoa mai susuga ia Molimauola. A Kenese Kyle lea o lo o mafuta mai na i Malo, soifua manuia i lau susuga Toeaina Petusa, Feula Motufau, ia lea o latou lea o lo o mafuta mai luga o le tatou YouTube channel. Malo faafetai tele lava ia le mafuta mai le tatou faasoa. Ia, i lenei vaega o le taeao, lea ua tatonu lava le itula e 11. Molimau, leai, malolo le tatou polokalame taeao o le Aso Sa, o le itula e 2 e matou i inei i Brisbane, ia e alu atu ai ia le tatou polokalame ia i le Aso Sa, pe a pule alofa le Alii e aulia atu i ai i le ola ma le malosi, ia ae malolo le tatou faasoa ia i le aso a taeao molimau. Ia, ae toe momoli tele atu le faamalo ma le faafetai tele lava i le tatou atunuu o lo o faapea ona maimoa mai i le tatou polokalame lenei o le taulogologo ma le tatou faasoa ma le tautua lenei a le Samoa Finau. Ia, manatua, ia, o lea ua tatou agai atu foi i le weekend, ia, ma galu malolo mai foi a tatou galuega i le faaiuga o lenei vaiaso tautuana, ia, e lou saogalemu. A o le mea lava lea e taulogologo atu ai pea le tatou polokalame lenei o le Samoa Finau Tautuana, ia lou saogalemu e le gata ia o le faatinoga o au galuega i totonu o lou fale faigaluega, totonu o lou ofisa, ia aemaise lava feoaiga i luga o alatelevavave, tele faalavelave ua tutupu ia ona o le tatou manatu mama. O le mea lea o le manatu mama, ia e maua uma lava i tatou. E pei foi lea e le mamafa tele lou mafaufau pe a faafoe lou sa i luga o le auala. Faatoa poto ane lava lou mafaufau ia pe a oo i le taimi ua tupu le faalavelave. Ia ae o se taulogologo lena ia ma le faamanatu o le tatou faasoa ma le tatou polokalame tautuana lou saogalemu, faatinoga o galuega i totonu o fale faigaluega, ia po o totonu foi o lou aiga i au feau masani, o au galuega i fafo, ia po o totonu foi o lou fale, Ia, aua o le tele foi o faalavelave e tutupu lava foi lea i totonu o galuega foi lea masani e faatino i totonu o tatou aiga. Ia, e o se toeaina foi lea ua le tatau ona toe ae i luga o le apafai, ia, a ua faailoa lava ia ma taumafai foi lea e faaali lona malosi, ia ma alu atu lava pea i luga o le apafai, ia, a ua faatutugata ona aao, ia, ona tu atu lea le sao le tu, ia sau loa i lalo. Ia, o le mea foi lena lea ua e, o oe foi la lea ua e piilima mai i luga o le moega o le falemai. Ia, ona o lou taumafai, aua e te taumafai e toe, ua le o toe tutusa le malosi, tatou ia matutua ua ova atu i luga ma le 60 tausaga, aua te toe ae i sau apafai. Agai lelei e vaai se galuega foi lea i lalo e faatinoina ai lau au feau po o tala i tafaala, tafafale, ia e te galue ai, ia ae tuu ia mea foi lea e te aeae i luga le, ia o galuega na e fai e le autalavou. Ia, ona i o faamanatu mai la, o le mea lea ou te, o le vaega lea ou te faasoa atu, leaga e i ai le mea faapena na tupu, ia i nei Ausetalia, ia o se tasi o tama, e matua le tama, tama lea ua ova ma le 80 tausaga, lata i le 90, lea ua ova ma le 90 i le taimi nei. A o le toeaina o le matua galue lava, ae ia o le mea la ua tupu, ia masalo po ua la e faapea lava le toeaina o la e talavou lava. Alu atu lava le toeaina lea ae i luga o le apafai, ia taumafai foi e vali ia. Ia, soifua manuia George Lilo. Ia, faafetai lava lau susuga toeaina Leatuavao, malo lava le soifua manuia. Manuia ia tiute ma galuega o feagai ma lenei aso. Ia, o le mea la ua maua faamatalaga, alu atu lava le toeaina lea ae le apafai, ia a ua matua si toeaina, ia ma pau ai, tulou foi, ia le faafofoga mai a le atunuu, ia ma faatupu mai, ia ua vave lana oo le toeaina foi lea pei ua vave ona gasegase ma vave ona matua, ia ona ua pau le apafai. Ae ana faapea la e le taumafai le toe e le pau, o le taimi lenei, o la e matua talavou lava le toeaina. Ia, o le isi foi faalavelave na tupu, o le isi foi lava toeaina, alu atu le toeaina lea e alu i luga o lona fale, ia, ua sao la i luga le toeaina e alu i luga o lona fale, ae pau loa ma le apafai lea. E pau loa ma ae na o ia lava i le fale. O le mea ua tupu, ia, la, tusa laina e se toeaina i luga toeitiiti lava, toeitiiti lava aso atoa o laina se toeaina, ua fai mai la faamatalaga ua lati le iloa atu e lana next door. Ia na mafai ai ona faasaoina le susuga i le toe, ia si toeaina lea, ia ae se manu e aafia lona soifua. Ia, o nai faamanatu ma taulogologo, tuu galuega mamafa, galuega foi ia faigata, ia mo le autalavou, ia ae mo nai o tatou tama ma tina matutua, vaavaai ni nai vaega foi lea faigofie i autafa o le fale, ia e te galue ai ma faamalosi ai lou tino. Ia, Pologa Leupena o Nasa, malo faafetai tele lava ia le mafuta mai le tatou faasoa, ia mo le tatou atunuu. Ia faafetai tele lava, toe momoli tele atu le faamalo ma le faafetai Samoa e le atunuu pele, aemaise lava ni tatou o ma paaga o lo o faapea ona avea pea le tatou faasoa, ia o le taulogologo ma le tatou tautua lenei o le Samoa Finau mo tou o ma paaga, ia i so o se taimi e avatu ai le tatou polokalame. Ia, ae faafetai foi i latou o lo o faapea ona lagolagoina i luga o le tatou Facebook, ia i vaega o lo o faapea ona faasoaina atu. Manatua, a faapea e aoga ia te oe, ia ou te iloa foi e taua lou faasoaina atu, ina ia mafai ona manuia ai foi le toatele o lo tatou atunuu. Ia, lea la ua sao lelei lava, lea ua faasoa mai e Molimau Ola, ia, toatele nisi i latou foi lea, ia, nai o tatou matua, ia, ua see i totonu o faletaele, tulou ia le faafofoga mai. Ia, o nai vaega e tatau foi ona vaavaai i ai tatou, tatou ia nai ia feagai ma le vaaiga o nai o tatou matua matutua, ia tautuana ia totonu o faletaele ia mautinoa lelei ia o lo o e le o maseesee ia ina ia saogalemu nai o tatou matua ia i taimi e agai ai e faamalu. Ia, ae toe momoli tele atu le faamalo ma le faafetai, ia aemaise i latou o lo o faapea ona maimoa mai i le tatou polokalame. Manatua share atu le tatou live ma le tatou faasoa, ia ma nisi foi o vaega o lo o faapea ona tuuina atu i luga o le tatou tatou Facebook, ae mo i latou o lo o maimoa mai i luga o le tatou YouTube channel, malo faafetai tele lava ia te outou. O le faamanatu pea, afai e na te le i subscribe i luga o le tatou polokalame Samoa Finau i luga o le tatou YouTube channel, ia o lau lena fesoasoani mai i se tatou polokalame tau amata, o lea faatoa taufaufau le tatou tautua agai i luga o le tatou YouTube channel. Ia subscribe, e leai sona totogi, ia a o lau lena fesoasoani mai ia i le tatou faasoa faamolemole. Manuia ia le agai atu o le tatou atunuu. Ia, manuia le agai atu o le tatou atunuu i faigamalologa o lenei weekend. Ia, ia tatou toe tatou feiloai i le Aso Sa. Ia, o le Aso Sa. Ia, manuia lenei aso molimau. O le Aso Sa i le itula e 2 mai Brisbane i nei. Ia, o le a maua ai foi se isi faaopoopoga o le tatou polokalame nei o le taulogologo. Ia, ae manuia tele lava lenei weekend, ia i feau ma galuega aemaise o faigamalologa feagai ma le tatou atunuu. Faafetai tele lava Samoa mo la outou lagolago. Ia, la outou auauna lenei, Matale Taase o le fofoga o le tatou polokalame. Manuia tele lenei aso.